Hinawagan ti lokal na gobyerno ti latagda dagiti driver ken operator dagiti public utility jeepney akisayan ti voluntary fare rate gabuta inot meten a bumababa ti presyo dagiti petrolyo. Imo na nga naprobahan ti munisipyo ti Resolution number 189-2006 anang suporta iti voluntaryo a provisional fare increase ngayon singasing ti sektor ti transportasyon ken napagnuman babaan ti konsultasyon ken panagsasarita iti komunidad. Iti sidong ti resolusyon na ikadeng ti kababaan a plete ti 20 pesos para iti umuna nga 4 a kilometro nga dan iti kanayunan na 2 pesos a masingir iti tunggal sumaganad a kilometro. Kalpasan ang imato ti presyo ti petrolyo iti lokalidad iti agarup 150 pesos iti tunggal litro. Sigon kini Vice Mayor Gillard Galwan, adupay laeng kadagiti PUJ driver ken operator ti mangipatmatumpal iti voluntary fare adjustments iti labes ti minimum of 13 pesos para iti umuna nga 4 a kilometro. Iti Baguio City, impababan dagiti jeepney driver ti voluntary fare hike iti 16 pesos iti umuna nga 4 a kilometro. Kalpasan ani baba ti presyo ti petrolyo.